gücün var, ne de tekfurluğun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak gayrı? Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Ertuğrul! Öldürün! Öldürün! Hayır Allah! Etme Ertuğrul Bey. Hristiyan bir tekfur için beni mi öldüreceksin? Ben yalnızca zalime ve haine düşmanım. Mazlum olan düşmanım dahi olsa korurum. Hain olan kardeşim dahi olsa affetmem. Abdurrahman, cesedini Saadettin'e yollayasın. Buyruk senindir beyim. Ertuğrul, bugün ikinci bir kez canımı kurtardın. Bana bu iyiliği neden yaptın? İmdiye dek bize türlü oyunlar kurduğun için seninle cenk ettim. Zalimlik ettin, karşılığını buldum. Lakin şimdi zor durumdaydın. Biz zorda olana vurmayız. Zorda olan her kim olursa olsun elimizi uzatırız. Şimdi gidersin yoluna. Ertuğrul dur gitme, gitme. Ben buna anlam veremiyorum Ertuğrul. Ben senin oğlunu kaçırdım. Sana türlü tuzaklar kurdum. Sense beni azat ettin, beni bağışladın. Canımı affettin. Bu sadece söz vermekle alakalı olamaz. Bunun ardında daha yüce bir şey olması lazım. Bunu sana yaptıran nedir Ertuğrul? Sana daha evvel dedim Ares. Kendi nefsime kalaydın. İmdiye dek seni paramparça ederdim. Lakin benim nefsimden daha üstün imanım vardır. Bu benim dinimin emridir. Nefsimin değil, dinimin emrince bunu yaptım. O zaman madem senin dinin böyle buyurur, o zaman senin dinin hak dindir. Ve madem sen öfkene, duygularına değil de dinine göre hareket edersin, sen karşısında durulacak adam değilsin Ertuğrul. Yanında olunması gereken adamsın. Lütfen. Söyle bana. Dinine girmek için ne yapmam lazım? Emin misin Ares? Bu öyle hemen alınacak bir karar değildir. Senden gördüğüm yüceliği
En yakın dostlarımdan bile görmedim ben. Kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adamım. Belki de Tanrı son bir şans olarak bana senin dostluğunu ve dinini gönderdi. Ben bu şansı kaybetmek istemiyorum. Lütfen söyle bana. Dinine girmek için ne yapmam lazım? Diz çökesin Ares. O vakit dediklerimi tekrar edesin Ares. Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Muhammeden abduhu ve resulü.